Praise God. Ole wa umatu ia tatou generational curse. Ole tatou automate will earn curses. O kamaye o komekia. They fall automatically as a result of you or me violating the word of God. Teuteronome lua fitu. La faso solo mai amata mai suli mai ta luono e faitau ta itasi mai la fa mole uso. Teuteronome lua fitu amata mai faitau ia leila falongo mai malesi mea. Melena talo nei ai le li ifso so mai. Ia e mawaloto mawalalo. Leila fa ke oe e mawalalo lolo loko pe falongo le upole atua. Kaka o mai e fainga luenga fo ile ngai kai sa moa o ngei melo malanga kwai. O le kia le vave ke le fio me le tangata mfa malolo o loko fa mawalalo. Once you humble, accept with humility the word of God. O ngai ke vavai le ngalue me le atua le loko. Ai maso se fa malolonga mo oe. La Faitau mai Teuteronome lo fitu a mata mai le fai upe suma lima. Ia ma laia lava le tangata na te whaia se tupu o tā, po se tupu o mea, po le mea inu sia le li, ua whaia lima o le tufunga, ma tu wai se mea lilo, o na tali mai ai leo le nu umalava, e whape mai, amen. Ya ki kilo ya. Ke ua ngofo makes a carve or model image, e mai la abomination, le upule e se le ke le ilu mo le i le la kiki, abomination, e ingo sia. In other words, ele fi popula ya ile kua. So tanga ke faua se kupua o se faakuso se mela ile langi, lalo langi malalo ifo lalo langi. Me alu fau fa kulo fale ma kalango ko kasi ye ma kalo ye ma ifo ye. Fa me kala kuspa ya e malaya. Ai vai e pronounce lunga ele ya unga le kua me ilu mal fanga Israel. Ai fa me kala kuspa ya ona ala langa mai le ngu malava. Amen. The meaning of the word amen, let it be. E fa pe lava o faia wasio vai e kupu me vole ka ko uso o ngi e fese me fa pe lo fale me ka kalango ma ifo ya lesi me lo ngalua so mai fa upo sum leongo ia ma laia le na te whaale au ngā ina lona ta ma po o lona tina o na tali mai ai leo le nu umalava amen mele le sapa ile upo po a fonga le merka ko uso listen all young people. A curse is the one who treats his father or his mother with contempt. It's like a legal term. If I form by contempt, to secretly despise your parents in your heart. The offense of being disobedient to or disrespectful of your parents. Avon contempt. Ekele usika ia le fakunga umakua. Ekele faaloalo ilu kamama lo kinga. Wa ele faaloalo ngia umakua. Upula contempt. Eke alu fo ifaikala umakua. Balonga secretly. Ke faalea nga inga umakua ile secret place. Polo poku. Polungar ka vale ke alu fai kala lu kamama lu kinga. If that describes you, bangir ka yaongi. The question is how we dishonor our parents. Fa fera e ka kole avam ka kole fa lalo e ka ko makua. Na fa longo mai biological parents o makua mo ia ngai fanga mai ai. Po o makua fa nga kausia oe. Iso tato o grandmas. Grandmas o makua o makua o makua. O ngisongi makua nga o fasta inga oe ngai kai mi mava ia oe. O isi whalongo mai o makua whale nganga kasi le me malosi o lau kalangoa whalongo marika ko ukalavu. Even the father of the house o ka ko whanga ule whale. We are sons and daughters of the house. E ka ko makua whale nganga o e kausi o ka ko nganga. They are looking after our souls. They feed us with spiritual foods every single week. O makua nga ileli. If I think we dishonor them in three ways. E koruwa wala kaukele ana inga makua memo mua by our words. The words we speak every single day. Some of us we speak negatively about their weaknesses. Why?
You do not know how to cover the weaknesses of your parents. O iso ka koe keilo, e vai vai ngau makua. Me piolo ka mai vai yung vai vai ngai. Mga oi ke mi umal kupe, me piolo ki ngai longa vai vai ngai. E ika leanga ika kele kala fai. And sometimes ke fa longo mbenga e ke ika. O ngai ngofoletis ona ke alu fai kala o makua. O vai vai ngai o makua e ke ngofo expose. And I remember one day le pose me le lua fe lufu kasi po lua fe lufu lua po lua fe suiva ngala unga se pilmelele o merkemi lo ke mankua sunga fa fenga ngala unga me fenga nga fai kamai o kamale o hamo inga wala mai ngol kai au kele ngosko inga ngo o ngale po mankua fa ngaule ngo hamo ya fe kam sem aila ya life ko inga la la kuleli lo hamo kikilo ku ngaya ngo la kele la se kulo la kele ngo mai le se ior ko inga te kulong upku sao. Mo e mai la ko hamo expose. Sa wa fang se mo ya feka. Chali, ko inga la le. Kele ngor ko inga. La naked. O kamala yo se mo o ham o se mo ya feka. Nga fa longo lo le nakedness la kama. O lo le mala ie. Al kala ko spaya nga kule ie lava ku ola u. Ai o solo muli. I remember because Seppi was preaching about this. And they walk like this. And they walk backwards. And Noah awoke. Wake up kamalo kuvolung. Nga ke ia lungal kamalo ilol me nga fai hamu. Fa markala ko spaya. Fa mai markala le curse. Masang ia lunga ngoa ia malaya kanana. Kanana kupunga umma kana sa kanana kupunga malelile o hamu sa mal curse ma ia lela ke vai makwa mala ya kanana nga au nga ya Israel kai mi ummo le olanga mala ya kangaka sa kanana feeling umberkasyo Israel kangakai ongol menga faile le lo fu film kanga long kama na falongo ma young people ava ai se vai ngalo kinga polo kama any kind of weakness. Awa lavang e halu fai lo fen lo kama leanga lo kama ai ui lo kingal makai kupe si. What are you doing? You expose their weaknesses. I care for your friends, even your close friends. Ele kawi o ele koko ele ango. I all friends. I care wa kawi lo vai ngalo kama. O ke fese me fa penga. Awang e wai menga ya upu. We see like arrogant, very arrogant against our parents. Kung attitude I know it, mom. I know it. Do not mention it again. I will go find my soul. Or if I got it. OMG, I got it. See? Everyday language. Our more dishonoring or makua. Simple stuff. Patola sa wala curse. Nong ole upulea, ele se upuao. Falongo mai, ole curse lea. Ele se curse inga ua curse olo kama polo kinga spoken curse lea la mulmulia kuyai. No. Curse lea o komekia. O koe mga kua le pepea. Mga kua, fleeting sparrow, flying swallow. Amala lea nga e faya. Ya, o ngai lo ngai ferwa ya vai falongo mai la o le sa kale mai e mei o ngai ke mai le ngai o me fai o mako ngai ke struck kwa ise area fiwa ka fai kule me fai kule su enga ka ule pasi mai ka ule pasi fai kwa nga luenga ke struck ko ke iva ke fale kom mai ya me o me ke fai vai pele o kupul mele ya we a o ngai polo kai amen. Secondly, one of the ways by which we dishonor our parents by our actions. O upu e amale mea lele valusi solo. Valusi solo o actions o fucking onga. Kakuo vai. E alu pe ka kim palau fenga lo vai ton. He yo e wa lo fe loa. E koso mai vai fa penge e alu pe la ke mo va o mai ko le fale foi. Yo Kako solo mea.
Mai ke unga le fale ke vai I lava mo I lau le lo me e lele solo iai. E va lusi solo lo ulu ve ua lo ulu le valu so oi. You know, actions. E le usi kaka makua le usi ka ia. E fe faile mela a e punga ka vale e alu lakoa. Faile mela a e punga alu e aile McDonald. Ke fiwe ki ai ke le maonga. Amen. A ele usi ka ilo mkamai alu e faise me ke manga oi. Le fa ke fiwe ka faise me ele manguia. E poloka. Le sila me fa fonga mai maka ukia o meia. O isi mea ma ngai o excited se mea la fai ala ke le usi ka. Ua ngā se ngaru pela fa afua mai o la e manguia. Ai koe alu kua le manguia. You are about to receive I pe koe pe fa. Pe fa ke pa fa pe ngā o le kua. Ngā eva ai ke le kango iai. You will only see it, but you will never possess it. O isi foi la fa ngau fa fonga mai. O isi foi fa ngau e pisa malako makua. E oso mai ko inga ala fe punga. O manko fe fa penga manko ngu. E ia se o kamanga fa penga. E ka upu maku au upu la ola. E maka ukia le malolos. Ai fa la ko fa ko nga ku marka malo mo pai manga. Ya halu. Saul kala la ko. E wa ko vai la fa ko le maka ukia le mela ngor kes. La o maliu makua. O langa mea sa fai o makua. La o fai langa fa ngau ia ia. Langa mea nga fai because he reaped what he sowed. Nga ako akeng si makua pisa. And some of us fa penga. E ka upu makua. And fa ke le mele wa le me wa eloa. Malawa kamai. And maybe your parents say le se aonga. Ngamai mai sa moa. Fa pa uru koko. Fa ngoka. Fa ma manga. Ele o nga e ke le ilo fa ma se me o mela. Ale wo o mai lo ingei. Ya, o si mai pio ka ko makua o le siko inga le ilo ma se ngangu. Struggle ngangu le English. A o ela le wa ilo wa ya lu ko risi mai o ko inveske. Nga sa ro ko nga mam ke le ilo fa kasi ma se. Wa. Awe ke faya le menga sa o le mala ya o amen. O mega o mala ya va venga le Papakura ngaka. Va velo. Ai. Pele leile o nga makua pele ai po afela ko vai nga ele suia le principle fa long le mele. Honor your parents. Lala resort e umienga mga vangava. Lai fa fa ngofie, fa ngofie fa penga honor your parents fa le vai lo langa mo waso yo langa. Fa ngofie e umienga mga vangava. Fonga ele. A le kele o lo kau mo makua ma misa, ele umia pidi malo. E fa no lava fa sisilatu. Wa maliu fa vale lava oi. Ele umia na o ai ngai lo fa fonga mal mele ke lo iska mai ke maliu laiki ke la ka maliu laiki ko fa se fulu ai maliu lu ai va ai maliu and who knows ele se mai ele se me vangale al melo le lo hava i makua ele ngale sa o mele ka kalongo yang po fa o makua e mo me ka o ke e ko rui e me fa i ka makua ti ona ele ngaka o upu o nga yoinga a o maka. Just in case que eu ele sa wanga po. Ko ku fo le lunga Faataoto ko su fe pesufiku. Fe ka uma Proverbs 30 verse 17. O mata o tawemu. O mata o tawemu le tama. Ma ino no su sta ile tina. E salia ie o le vanu. E aina tama ia eto. Kelo e. Ole mele o le echi le ngang po yelo loko le verse le keming. I don't know. Aso ske me kalongo I meio keses. Se langa pa ia va ai le mele le verse le awanga I fakamala ka pe fa longo. Because fa longo mai. O le mele le makwa I kamana I kupulanga kalabo. Mele. Ka ilo isa moa. Fai fa sa pa lo ke lo ka mai ngei. Al makwa I kamana al mele. Tora. E fe ai. The eye that mocks, ele o muku, ele o kafa kingonga, o makaya fa kung ko ya, fai mai fo le si mai lunga le si mea, not again, fai mai fo, o le si fo la ka ko wa ko kele o sippings, e fai ko nga mangal, e pa fai ya, ngal pa wa yo limo le ai ngal pa wa yo limo, e pa fai ya mai kai ngali, wala ko la ka fai lo kinga, mam, se fai ya,
fale boya maka ko fa kel foki e be fa ya sa ngai sa ru fale ma furui ongo sai vai la fa ki ole menga a fa penga o ya le ku ifa ko ngelo kinga lai lo le lo kinga e me fa ngai fa ya ole fai o fa ya ole menga mai se fa ya vai vai o maka vai wa ki le ngai au le hanga yo maka na vai maul a ise me laso ngai vai maul lo local scripture le the eye a le wa common le keming ai kama ki usira ma Australia vai o Australia I know lo ke lo e va vel mi ngoyo maka vai la le melengo fa kalanga po scorn disobedience to his mother. I mean the ravens of the valley. What? We'll pick it up. May pick it. Ravens lang of kalang po. Mangule ravens is an evil bird. Mangule lang ay melele ay melanga. Mo kingo mo mangu kafe may levay kafe. Po me fe kau ko ay raven is an evil bird. Elong application fa lang nga isel mga ya pa afol me fe nga fangay elia pa das okay lo kalangol sign nga le mangule raven em fa nga nga le kusta nga tale ka walo e fangay nga e fa lang nga but that's not the ta ku sa oil nature le mangu e ay mangule melanga kafe mai kingo mamoy o povi o oki dias o me kafe mai la mak e ay le mangu a fa marka la ku spai longo winga sa o le ku ai nga oki makanga nga e ke kafe mai pe lo ana lo ka mama lo kinga pick the raven o makasi kulo ko sa fa mai ole aeko mo di yang ikos ka mai aeko ya ngo sora mo ka wa fa ile o ura ku e sisi ka lunga la ma ko la aeko o lunga i me o mako mo lunga me e ngofo ya ela ku mai e sali aeko badal me nga mo makanga le okio ka ngaka fa fonga me sa ko uso la me fonga ile la ku la ukala le o la o mele fa ile o ka mama lo kinga okay lo fakele o maku e ke vala me vanga la fa me al falsaka fa le o ke fa longoles ke mo kale la va o ka fa ya ko iske minga fa ya la kangia e kangila au ke le kai la fa sa kala e valu kangia kalo fa kangia le me ai ewe ele se upo la ku fa fo la manga yo le me ale ku ku yo luma amen fa mo yanga le ku mo morga kai ana maku alo fa lo ka mama lo kinga fa lo merka ko uso kausi le o makua kausi o makua yo fa ya o makua yo ka o makua moi ai fa le ke mangui ai e sa poi o fa mangui nga mo merka kai lo ana maku awor ko mo awor fa ya kala awor fe o maka o si foi me fa fa merka ko uso afa pela isa mo makua awor vi mai wala fa pengais ka le wa fenga wenga lengi wa ma wala poko mala kamai ma wala wala wenga la mo ngai se lengi ma wa ngai me e vili me lo silo mo ko mai se vai san e ma se me ngai se fai família kala se ba ko ke foi ese me fa ngai ma fa longo mer kala fa ngai ka ko that's not your fair out fa bela venga ba yo stanga ta wala ngale ave se coupe wa ma fa ngai ngol coupe that's not your business fai le mera manga ro ma ku aisha once you give and obey, o fa mo yanga ngale ko pa usa o ya oi. E o ke ma fa fa ngai ngai o me nga ia ia male aku. A me ka ko mai e ba ko foi fa ngai le e ro e pinko ma that's not your business. Fai. E ripe ole have so fa mo yanga. Langa ole va o e mau ma ku ole fa me kuspai. E le fa mai ole va o e ma fa ngai ngol kupe. Ele ai. Honor them. Just love them. Avili melo ka mam o sai me yaso kinga la sekki ko me va yaso alve ngale mam elengi kupe mo la lola faya el va ngai Australia la ku ikasi mangi kanga kanga pa ku ifon va ngai Australia ma Amerika e ai faye oi kanga faye ke mangui ai kanga faye ke mangui ai e over ko va mole vai va ma unga le ku mai manga ya ufa ya ko iwa sia fu kala ngoya unga le ko ngol ko va ngo foi ngai ai vale sunga ya sepi mas falko mas foi sunga ya fitima sunga ya mosa malaki mai falko fa awe ki fa ya kala unga le ko fa longo marka ko us lo ufa yo langa ele va me mo le mas kala negative fa le unga le ko ele fo wa kula mai to ngai kemi same thing
Awe ke faya o ngale ku ala ke malai ai. Amen. Fa markala ko spaya ku salamo. I think ko salamo selau pale lima e selau something. My do not touch my anointed. Awangi e pa ie wa fa winga Yehova. La ngol kala e le fasi. Yeah, fasi can be, but ka ko sia fasi wa fefe. Ke o malaya mo ya al mela le o upu. Ko fai me folisi me lungo le simea. Vai mai le o malo le tanga ta pa e pingila o fikusi a ko fai. Ai vai kala ia fai tanga ta lotu. Ala fai o ngale ku. Pipi ai, so ia amen. Ngamang wi ai mose. Amin ngamang wi ai o suo ya mose. Manguya sa ka ngamba manguya ya along miliam wala men fai along miliam muy ngale muy ya nga ko lo le pela fa fo se ya miliam mali ngaso o bo fai kala le o ngale ko ba fa along merka ko youth as a young person learn ole mele afa pe bo fai o ka ma ko le fa along ole mele ka ko le ka ki like as a young person le pe lo wala fa le nga mangura we fa along ole asongai awa lavang e se kaimi masekonge e mamuru sau kala e fai au ngale akua o jo ka ko le fai au ngale akua fai fa ngau fa ngol fe au sole ese le awa al kingo e kas sau se vle ali fa baong ia misi akua alonga complain muy le pela miliama ko ti lei mal fai ngamalanga le sifuru fa so nga kongi kwa pa se ke along le pela ai manguia Yosua si Sawelia manguia Elisaiah he rub shoulders with those who are anointed manguia la uso o Yesu manguia ki mo ke ya Paulo va me ku spa yo menga awor fa ya kala u kai ko fa longo merka ko kalvo mai eu mai mo mai awor lavang e fa ya kala o ngale aku a se vinga mal loko ma wala lo fa mo yele le yawe a vai le mele fa mo mole a maka ku ngai awor ko fa sa wa mam e se me fi fa ya vi wala mam le la wal lungar ka vale o te pese le mata utia vale manga ya you are worthy of it all you're worthy of ko fa longo mai Proverbs ya kau loko le mele. So se kai mi ya falongo ladies ai mai sia o kama pe kau mo ia so kama pe kama le. Au kama ka ila sa sawa. Ai papa esa or kama fa pe kama milong. Ai a maka ngai au ngai ko fa ya fa mal mole. Ai fa pe ole fai o ngai fa mal mole si fa kalo mo. But the saddest thing fa longo malal maka o ki o le mele la fa ya. O isi makua e sasa oe mai le fefe ya oe e sasa discipline o isi la makua e fefe sa o ya oe la ko me fai alo malo kinga wa ika ya oe ka pungi poku ai kangilo o ila le foi kele ngo kalango ai e vengo fai vingin ka polisa vai o vai ku fe kangisi o ngai kamaki al menga o isi kamaki fa penga wa vela ka mai male lo me wa kangilo molong kinga na fa lo me loi maka uma ko e fe kangisi ya oe la sa pole le ya ele ku la fa puku lu mo le ku menga I say the hurts the pain o me e fa lo ka mama lo kinga e vai o ile respond e kalisa o mo le ku ya oe ai fa forma foi la ngai ka ya wa kangi fa afia lo ka mama lo kinga ya oe e me sia ngai me o kinga ya lo fa ya oe very emotional e o le sakale I wa kangi fa afia lo kinga lo disobedience lo arrogant lo rebel avela ka ya o ngai sa fa sa kala fa pe ngai le dad I know this is serious o lo ke la ki fa ko au focus I am just 28 I am just 17 18 lo e yai le kai mi wa kangi lo kinga ya and if that describes you, ke longa if ko lu koru lu fa lu kangi fa koru kinga ya o. Le la fa ki la songa ngole upo le ku le. Sau le songa ki fa ko ese le. O le se fa la me manga ya. A uma ku ngi. Ai ko lo loko. Ala ku ma. Ke me fika ngo ya o.
Ang mele ngo falo ngi o mele upole ku la nga uma. Fa mangalo maya o me uma. Si. An mga yo nga practical pa la ngi fai ngi. Ako fai pa ngalo ki nga malu ka ma pe ke ilo ki nga. Wait, what happened, son? What happened? Mayo le upole li, wo loa, it's time for a change. Wale mga ya pe a po na lo loko. Alis fela me a pe fa kanga fai. Ya kilo lo ki nga maka ngile swinga. Sole. Ola o kengele e oso male nguku sau. Ale ke wa sui fa fo sei me ya. Ala ches lola oi le vai so sau. Ola ke se ki. Ko lo masinga ai ko sau fo koriak. Le ai fa ka fa lo kwa oi. Ele ko kupur menga. Today is the day. E ngai amene. Ave spache vi ia le tuan le tayao. Last but not the least. Ole si curse le kuspa ia kamala po ole spoken curse. The Bible says in the book of Proverbs 18 verse 21, Faataoto suvalu fai por wakas. Faataoto suvalu fai por wakas. Yeah. Life and death, or death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruits. Ole ola maleoti. Olo le pule lolo faiva. Oe manana oila to te ayona fua. Life and death is in the power of your words. Spoken words o upu e kaukala ya so uma ile ola maleoki. Amen maka uki ole mbele le fonga tangata. Fa maungia Jakob e tolu pe valu sumarkas. Jakob e kolu valu sumarkas la Faitau mo mesi akali ile fa sambo. James 3 verses 8 to 11. Makauki o meio feku ela fome ka ko vivi e ile ku fonga kas. Peitai ele mafai se tas tangata ona faalata le lo faiva o le mele anga ele mataufi ua tumu ile me o ona e oti ai. O lea ua tātou vivi ai ile tuma. Lea fo i ua tātou fetu wai I tangata ua fai e fo linga ile atua. Kaufinga with the tongue, the mouth, we bless our Lord. Lenga epese ngai si ioli maya and the Father, and with it the same mouth we curse men. Mga si ioli ayo ko fo lo me kimori. Lo mea va. Que pula maya que fa valvalea. Ale fa kwa mga yang vivi. See, the ecasial mouth is away maya. So mai fa mol brother. Eluai mai le ngutu e tasi le vi I ma le fetu. Out of the same mouth. Out of two mouths. No, kasi the mouth. Proceed blessings and cursing. Fa mangwia le ku isko san ia e mangwia. Ia e mangwia le ya so tali. Nga e fa lonka san a mesi ela ve se ka vale. A mesi ela ve mai ska longa va. Fa member kala kuspa ya my brethren. Fa nga wole ku uso ya keriso. Akali ole ku mala fingo le ko mai. Ele ole mele nga faya ile fofonga ka nga ka. Feme ile ole mele nga create ile ku lo fonga. E vivi ile ku. E peo dai ka nga ka. Kakalo ai. Fa nga ka mo le vi inga ole ku. Mama fonga le makau ki ole mele ole upule la fo mai ka nga kai. Mo le upule la fo tanga te sa wole manguia ma le fa malaya. Na fa fonga mai la fa mala mak. Or a curse layer, or spoken curse, very effective and very dangerous when it comes from those who have the authority. Fala mai upuia. E malosi kerele land or fekuule, male malaya lea. Pe asau mai tangata o le pule. Mua matua. Longa lua fai feau. Longa kolu makai. Longa fa pulonga luenga. O tangata lai lunga ko eleva ia oe. E malosi kerele fekuule. Ese male mala ia fenga le ko self spoken curse wa fe ku ai o ia ukala wo kama ia ma vai le wa fa ia bo ko ela na le ma ia o wa fa me ke mai wo kama ki va
Get ready kilo vafusaga iman makiva. Aleka lango ko mele o ngole malosi le fetu. E sau mo tangata ile pule. Falongo mai la fa fonga mai ape foi le ise ka mapos kinga. Ole laiva. O ele mai mama upenga tafai langi pos ka mamas kinga falongo mai tangata ile authority. Le ke le ka mai ki ole malaya mama ma ile ko kelo fanga. O ngai makua la ku kele ilo. O le maka uki o le curse le sau lunga upu lafu. Ia e sa mo fanga le la ka upe sa mo ke le fanga ngai makua. Aua ngai pupula le la ya oe. Ia pule le ele ba lo mai upu fanga. Io o mai la woki o ke le fia va ai ya oe. O si ma ko mai nganga ele uskaya alwa. So se me ke alu ia. Ele ko ka ua o sau. Kama falo mai upu. Wa renounce. Ola wale ko fia manga olang kama. Ba le ko fe kula ye ai mana tu wala e wa mawal mafuanga wa le uskai ka majiki wa ki ngalo lo le lo mal feku ke popula mai ke fa valvalea now common words o le fa nga ka sa mo so uma ke popula mai ke fa valvalea la me lo fai o fa mala ya ai pe mama na fa long mai fa asi pasta ha upua le fa long ala la fa mai lo wika la fa mai lungo le ika. Esa me venga lo que con fai me mali. Ah, sí. Vaya coya, querido calo. Ah. Venga con fai me mali. Ahora cámale, sé que voy can eu sama me vai foringa. Boleh mumu sama. Nganga sawa kuka kuka male me ai sawa maka le mamoe. Que vai vela male mamoe o foringa se. Upo que fa lo ku lo loko. Akau fero kinga. A mese ela vea se cavale. Malongo i upo lafo. Fa nga ya so uma. Aisha, vai le uskai, fa kwal fa ko nga yo sor kawan. A mese ela vea, E ka fa penga isa mo ku poi me fa pe. O me lafo i makua. Anga wa ise mangu o le vanga ka mai do oe. Na fa longo mal mele o me ele fa longo i so e fa lo ka mamlo ki nga ya oe. A umbanga sa ole ki ku ngai. Que fa ko ese le va mo maku ale la poloka se me fa pe ya oya ai fa longo ma fa ka ko maku ngi ka ma se maku fa mai fa mo le la fa ko le warning le pole alo wika wa ka wi fe ma lo le fia i la fa nga o i fe o ngo le uska i ma le fa longo pole ale me o nga o fa ye fa nga awa lava nga i le se feku o le warning le va ku maku never cast a curse upon your children. Never out of anger or pity make a negative vow towards them. Never pronounce a curse upon your children. Now falong man mafuanga la fa yakwai. Ole mafuanga, ole ki apolo. E nga kele ilo mela ilo mafaufa. Ele ilo nga ia lai fafo. Fako ai loa ki apolo. Inga ua e kaukala aku. E whakalikali ake mongi. Satan waits and demons wait until you speak. And then he moves to activate what you say that is evil. Le meleanga lenga la fo lo kama lo fige lo kali. E whakalikali ake mongi e fafo. Whakali nganga mai lo nganga mai sau fafo. A mese ye bale. Fa ke ka ko wole fa malaya. Ba. Mi ngoi lo bakama ye kamale nga yo ke mo ilanga lawa fa longo ile upu. A ngofo ele sebia. Ba wala kala. Le tua. Afka ile on sa imo la ufanga. Fa manguie la ufanga. E unga le uska itama e ile aso. Fa manguie ba ba. E fiwa ke mo ngi e se ale fa yakua ngal fa manguia. Ah. E ngofo e fe kaya ke mo ngi sha. Ola ke ka pungi fai ko koa. Ela uma mulua se feku ila ufanga. Mela fa longo me ngai makua. Mele poleala wal moleika. Vavelo leika ole upu ka wa kwai lelo. Ala wala ko le malaya. Ela ko va ima morkelo fanga una fa longo isi fanga fa pe. Le wa fa malaya. Le ke vai lungo streets. Aisha, Pia, Maluanga, falekalapo Aisha brokenness. La wa pita le loko. Waki ngai upu yang fa longo ai. Sola loa. O isima ku ya ka ku falong maka ku ye ke vai ko nga ufanga la fo isima ku ye you never used to anything
You are useless. You are a failure. You are so stupid. See? You never get out of that. Why? Ele ima se kama fia ngofo ya. Falo ko upu ke ngalaf. Ai ka ko fo ile kala ku spaya. Life and death is in the power of your words. Falo mai foi ka ko fanga. Awonge e fiku uai oi. Awonge e fai menga o iska ko e fai mo false excuses for ile I mo ngaluenga. Lo te mai. O lo te mai. Lei se e mai sa o fa ngoi mai le amene. Fai lele livi. E aka ko wo mo ile me murmuri last but not the least. Le we fa longo ngai generational curse, earned curses, spoken curse. All facility la le sa so ngai pu ela la me murmuri la le. Very very important. Wala va ia me we fa longo ko ngai so oh man this is so real. This stuff is so kwa kele ngai me wo fa longo. Fa ve fair langa break le curse. How to be set free from all the curses that were following in order for you and me to receive the blessings of God. Kasi ale kiu. Brother, koi fa foi kasi follow ma fele mele. Koi fa foi kasi ala Teuteronome lua varu foi pekolo lima. Koi fa lunga Teuteronome lua varu foi pekolo lima. Yeah. The Lord will strike you in the knees and on the legs with severe boils which cannot be healed. Why? Which cannot be healed. E mawaro elekes no cure o le kala fia le asolnge. Nga o le kasi remedy of the curse. There is only one, the whole Bible. Nga le kasi le cure o le mele o le curse. Galatians 3 verse 13 to 14. Kikilo uma fa mole o le kulimi o le keke. This is the final touch. O ifo ile ke ola ima manguia ima poloka umai. Ni curse nga yake oe. Ai le fa papetania. Christ has redeemed. Falongo male upu redeem. Sa wa Yesu ilungor sa kaulo. Masa ai longa koko inga. Declare malanga kau kingonga le sa kaulo. Falongo mai the seven sayings of Jesus. One of his sayings for my it is finished. Can you hear that? Ua mai finished ya done deal. Lai me wa uma nga fa mangalo oe. Fa sa loko oe. Fa malolo oe. Amene. Fa mangalo inga oe. Ka ua mio kongwinga oe. Fa pa ia inga oe. Po loko inga ma fetu ma fa malai mai. Christ has redeemed us from the curse of the law. E fa loko I menga la ukong lela. E soto ma Teuteronome. Fe kum fa malai from the curse of the Lord, having become a curse loko winga. O Yesu ai lungor sa kaulo. O ia wa ve malai inga ia e ola. Ai, having become a curse. E kau lunga I oke riso. Wa ave ia malai tangata. Every curse wa lafo mai lungo ia. Alu mga ia. Ah. For this reason, curse is everyone who hangs on a tree. Alku si Levitico. So sa ka fapenga asilonga fa kau mai sa ka lunga o nga ve selo le malaya. Fengan kwai so mai. Next verse. That the blessings of Abraham might come upon the Gentiles in Christ. Falongo mai manguyo apele amo. Manguyo le kingo, manguyo le loko, manguyo le nganga. Amen. Kaka kele mea. Kamao le ufatua tua. Ai mo ke viso le mea folfolainga. Ai, manguyo le kingo e mangumea apele amo. Amen. Manguyo me uma. The blessings of Abraham may come upon Gentiles. Can you hear that? Falongo mai kikilo lopu. It doesn't say it may come upon Israel or the Israelites. Ele fa marcos paya. Inga yo ingu o Israel mangu lai ina yo inu ese ngu ese Samoa, Tonga, Fiji, New Zealand, Papua, Australia. Nga le kasi ngu fa fenga nga ile ku le kingo nga o Israel. Covenant. Le ekako uma Amerika Rusia sainga aku uma lolangi o ngunga ka o nu ese avala makau kio menga fai Yesu e maliu Yesu le overlua fa ka sankaruai ai manguia koi masamo amen e ke manguia koi mo e o irfa ngau mai same blessings inheritance la kole mele
Ale me nga faya Yesu ele ko yai masesita nga tai maliu le kei milingai nga kisuia le mele. Isa dan wa fix wa uma. Paula ko nga malia ele loko le akua. Propitiation. Fa pe nga nga ko spako Roma. Propitiation ko wa malia ele fina ngalo le akua. Ngalo koko Yesu. Availa. Ke se uma nga lawa kwa ngai. Lawa ave uma Yesu. Amen. Or vesili, fa fe fela nga fai ma oe. Now you have the knowledge, or kelo ka kasamo, me nga fa pesta ngata. Once fa pe we au faula ingo kile ko malaya. Now esa oe, ai ka nga ilole ki. E ka kala ile mpanguia. Amen. Or kala kuspaia, mai kala Yesu ya Peteru, I will give you the keys of the kingdom. Not just one key, keys. Ki ke mawal fa kanga. Ki ke mawale kupe. Ki ke manguia ai mawal fa malolonga. Ese uma. Wa. That we may receive the promise of the Spirit through faith. Manguio le kingo, manguio le nganga, sau ma le faunga le kua ilunga yao. Amen. Manguio le kingo, manguio le loko, manguio le nganga ua pa u le faunga le li yao. Ai vai lana ka ukia le mele, o le nganga pa ia, e kafe mai me yao. Amen. Vai lana ngai ka yao. Ala la mela afai, fa fela ngai mabanga. Pau ala mela afai ka, ngai ka ko ukal mai mai ka ko mai ma koi. Nga lo kua I fa longo le upulea nga lo fa ko esea. If you want to experience and receive the favor of the kua le fa mayo Yesu nga ave uma yau curses. Me ngai fa longo mai ngai dishonoring your parents, generational curse ongi mai lo ainga po oe o lau fa ngau. O me wala fo mangi upu nga kailunga ya e nga lo sa wor ka ya ngai e fa ko eselo ideli. In Isaiah 66, the Bible says, heaven is my place, it's my dwelling place. Heaven is my throne. Full story see that word? But this is the man I'm looking for. Contrite spirit, brokenness. Malewa nga tete ila na upu. See? Leke faalongor kaya ngai, wala ngonga le trempo. Ongo le truth le upu le li. Faalongor maila, olela we faalongor le truth. Ole me mga omia, faama walalo lo loko. Kali kongo le koko Yesu e ngalo mai nga sala nga e fa mangi feku mangi fa malaya. Malmelong korung. Kakalo le ka ukingo ole suafo Yesu e ala le mana ole nganga pa ia e ka lepe mafasa o loko o se fe ku mas fa malaya. Isn't that wonderful? Falango man mele la ka faya ole kakalo e fai e renounce meaning cancel, disown. Ele ai maseke se ko ngofo ya oi pe ko pule ya oi ole favor nga ole kua la mele la fai ole demonstration nga ole mana ole nganga pa ia e ala le suafo Yesu. Or ave eso malaya, I inherit blessings of God through Jesus Christ. Ave spati moya later ya. Let's all stand. Thank you, Father. Bave matato fipes. Thank you, Jesus. Get ready. Kako auso, kako ukalvo. I believe that everyone, the truth of the word of God. So now, you're about to respond what you have heard. Get ready to receive. The moment you come and humble yourself and confess, if there is a curse inherited from the bloodline, as a result of a curse, o se malaya ma for my dishonoring of our parents, the way falongor kaya ngai. Saul kaya ngai. Ferga ko kalo e falea nga mapoloka umaingi fetu mangi fa malaya. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Okay, su e maso vangoi luma I fa mole. Just make up your way up here. Stand somewhere. Po fela ba ki kuwai. Awate polel tangata no tafa. Come. Oh, the blood
of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Tulo la chaya ora nei abatana e fato ese. Start to ask for forgiveness. Humble yourself. Thank you, Father. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Begin to confess. Begin to humble. Make your prayer to God. Let Him hear. He will honor your prayers. God hear your crying. Hallelujah. It's just a matter of humility and humble yourself before the Lord. Forgiveness in the blood of Jesus. Oh, forgiveness in the blood of Jesus. Now is the time to do it. Humble yourself. If you are someone that will always dishonor your parents by your words, by your actions, by your eyes, or the time if there's a chronic sickness in your family, hallelujah, was a every sort of curse. Forgiveness in the blood of Jesus. Hallelujah. Pray right now. Pray right now. Whether you like to pray or not, begin to pray. Open your mouth and say, Daddy, forgive me. Daddy, I'm sorry. Hallelujah. Your word is true. I can hear your word this morning. You speak directly to me. You are speaking to me, Father. Forgive me, Father God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Forgiveness in the blood of Jesus. If it is a sinful act, sinful behavior from your grandparents, your parents, great-grandparents, humble yourself on behalf of your parents. Come on, people of God. Come on, young people. Maybe your parents, your mom and your dad pronounce a curse upon your life. Release your forgiveness upon your parents. Deliverance in the blood of Jesus. Deliverance in the blood of Jesus. Deliverance in the blood. Right now. I loa. Olo ese petuna la falo tina polo tabaya oi. Se uku petuna la falo tinga ilo roto tebile. Ona no folo tala na ilo roto. Ona no folo ma fa se petuna la fo ya oi. Faile tua fa bangalo oi au mena fa yo matua. Faile tua wo fili fa bangalo matua. Afa pe o se tababo se tina. Na la fo sa petu ilo wala fa na ilo wala wita. Out of your anger and bitterness, you pronounce a curse upon your children. Faile tua la so leita ma. Fa bangalo tala la fo la fa na ilo wala wita. Fa bangalo tala la fo la fa na ilo wala wita. Hallelujah. Reverse the curse. Renounce the curses. Hallelujah. Hallelujah. Salvation in the blood of Jesus. Oh, salvation. Cry out to Him. Cry out to Him. I know there are a lot of young people. You dishonor your parents. Right now, the time in the day while you had the time and the opportunity to do it, now is the time to do it. Humble yourself. Confess your sins. Salvation. Yes, Lord. As you confess, as you humble, you can feel the Spirit of God is moving. The Spirit of God is moving in this place. Confess. Don't worry about the person next to you. Pray out loud. Pray out loud. Cry out to Him. Cry out to Jesus. He can hear your prayers. He can hear your
Pray, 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 confess, confess, confess. Acknowledge, renounce. When I'm going to fight Lagi, do the rest of the Taro in their tour. If you do that, I'm on a semana de fire. Before I know, I'm a semana de Lumaya. Or a Toto Yesu, never follow the Tayale. The blood of Jesus redeems, sanctifies, forgives, sets you free. Come on, people of God, pray, pray, pray. Cry out to Him. Cry out to Jesus. Now is the time to do it. Now is the time to be set free. Oh, la mama sete. Oh, ya la mama sete, mama maya. Oh, let you have family. Integrity of heart. The honesty of your heart. And tell you to do it, Yahweh. Oh, la mama sete. See, look only but better to what. Although you have a man who are two or later out. Fata tai but the talo leo tele fa bole. I want to pull in the Talamona Utafa. I want to pull in the Tagata Utafa. Fata tai by a 2 yellow roto. Or I see Silla by the 2 and no for Ali. Or I feel by the Rangapaya Tayana, the Holy Spirit will come upon you. Demonstrate the man of the Rangapaya Faataoto and Polocas F2. Every curse will be blocked and renounced and cancelled upon your life. No more curse. Tonight and today you are going to leave this place a blessed person. Oh, stangata famuriaina. Fata chai ban talo le hotel. Si tele lungo lima. Le hotel tu ye lo lot of social ban ta foi pese. Le tu lo tama. Wa o fa longo e lo upu. O le tai a o le lei. Ua o la ngona le fa ma walalo. Ua o fa to ese. Fa ma ngalo au. Le tua I mea uma na o whaia I anga sala na o whaia Ua o mai ai se whetu Ma se wha malaia I lunga ia te au Ua o whato ese Wha mangalo au I le toto Yesu ke miso O whetu ma wha malaia Na mafua mai I anga sala na whaia E o matua O matua o matua Ua o mai a te au O le tae ao le lei Ua o whato ese Wha mangalo o matua I le toto Yesu ke riso O whetu ma wha malaia Ua o mai a te au Ona ua o sori la upu Ua o le ava Ua o le ustai I o matua I lo tamaba lo tina O le tae ao le lei Ona o lau whetalainga Wha mangaloa o le atua O loi mata o lo tina O loi mata o lo tama Na pau Ona o au O lou le ustai O lou le ava O le tae ao le lei Wha mangaloa o le atua I le toto Yesu ke riso O mala ia foi Na mafua mai I upu na lafo E o matua I lunga ia te au O le aso le lei Ua o whato ese Wha mangaloa au I le vama o matua O upu foi na lafo E matai o lo wa inga E o angos O aunties O tangata o lo wa inga O pule o ngaluenga Na lafo ni fetu Mani wha laia I lunga ia te au O le aso le lei Ua o filifili E wha ngalo tangata uma I le toto Yesu ke viso Tatala atu lo loto O le tae ao le lei A fio mai o Yesu A fio mai a nganga pa ia E whasao loto ia te au O au o lo watali O au o lo wafafine O le tae ao le lei
ua o tautino e tusa malau upu o mala ya uma o fetu uma na e ave Yesu ma Faataoto le sa taulo o lo toto ua ave se ai fetu ma famalaya ina ia o mai a te au Manurewa Abrahamo e ala ya keriso Yesu o le tae ala nei ua o tautino o mai umai lautino ma loa inga na mafua mai malaya o le suafo Yesu ua o tautino ai ua whaalea o ngā ina ua talepe ina ua taofia fetuma whamalaya na mafua mai o matua po matua o matua o malaya uma na mafua mai ina wa sori la upu ua o le ama o matua o le aso le nei ua o tautino o na malaya uma ua whalea o ngā ina ua taofia ua talepe ina ua ave se ina i le suafa o Yesu Keriso o malaya uma na mafua mai i upu na lafo e tangata o matua o au auna o matai o lau ainga o pule o whanawhainga luenga o nā upu uma o nā whamalaya uma o le tae aole nei ua whalea o ngā ina ua taofia ua ame eseina i le suafa o Yesu Keriso ua o tautino ua o malolo ua o tautino ua o wola ua o tautino ua o sauloto o au le tangata Manurewa e Manurewa le tino Manurewa le uloto Manurewa le anganga ni ia o Yesu ua o sauloto ni ia o tama ua o wola. Thank you Jesus, praise your name. Avelo se pace via io ia nei taiao si lu olima pati si lu olima lift up your hands pace le pace al tangata wa Manurewa pace le pace al tangata u sauloto la metele pace vai alanga tuai. Give a shout of praise to Jesus. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Si lunga olima whamanmole, si tele lunga olima o le tae ao nei le atua o le tautinonga lau whanau. Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse, so that we may inherit the blessings of Abraham through Jesus Christ, and we may receive the promise of the Holy Ghost. O le tae ao nei le atua si lunga lima lau whanau i le suafa o Yesu Keriso. I cancel, I disown, I renounce every single curse upon each and every one of them. I command every generational curse, every ancestral curse, every curse from the behavior, the sinful actions of their grandparents and their parents, their forefathers. Right now, in the name of Jesus, I cancel, I disown, I reverse every generational curse upon their lives. In the name of Jesus, I cancel every earned curse as a result of them disobeying and dishonoring their parents and violating your word. Father, this morning, in the name of Jesus, no more earned curse in the mighty name of Jesus. They are blessed in the city, they are blessed in the land. Manurewa me tango yo lato lima, Manurewa me tango yo lato lima, Manurewa me savani yo lato vai, Manurewa le tulai, Manurewa le nofo, Manurewa lato fanua, Manurewa lato le ai, Manurewa lato ngaluenga, Manurewa lato waonga, Manurewa lato matua, Manurewa lato wainga. Hallelujah, they are here right now in the name of Jesus. No more curse, no more sickness as a result of curse. In the name of Jesus, I renounce, I cancel, I reverse every single curse upon their lives, every spoken curse upon them, Lord. Every spoken curse upon their lives,
In the name of Jesus, I renounce, I cancel, I disown, I reverse any curse upon their lives. And today, Father God, we declare, we are blessed, we are healed, we are highly favored by God. We are blessed people in the power of the name of Jesus. We are restored, we are revived, we are refreshed. Omato tangata watoi Faataoto ina, Manurewa ina, Faitau mga paia, Faatutumu ya ila tole manolo mga paia. Let your power and let your Holy Ghost release upon them and fill them and bless them. We give you glory, we honor you, Father God. Joy amelo sa pachebi ya ila tuwa na tayo. Oh, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. We give you glory, we give you honor. We give you praise, we honor your holy name. Hallelujah. Joy ame sa pacher tangata Manurewa. Pacher tangata Manurewa. Hallelujah. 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 Oh, thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Glory, the honor, and the praises is yours. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. In Jesus' name. Amen. Fatalo for Tagata Otafa. Faitanga Otafa. High blessing. High blessing. Amen. Ol famanguyang ngayakuyo kafa. Amen. Kalau bertangata oyo tangata Manurewa. Amen. Usubal pesele ori ya ilali. Oli. Come on. Come on. 1, 2, 3. Relax so that
Ole alanga na le tangata wa vivi wa sa loto le leitaya. Thank you for the freedom and the liberty. We are blessed in the city, blessed in the land, in our families, in our homes. O mātou wa tangata manuia. Ia vi ia le leitaya o mātou atua. Ia vi ia lo suaf. Ia vi ia oi, ia whane e ino. We give you glory, we give you honor. And we magnify your name. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Faataoto for tangata lo tafa. Ya, fa fero ai tangata la, vai vi ia le atua.